Dal·enggipa tom·ani padot NPP party-ni advisor, Pa Mungnen Marak, mande ra·ako man·na kragipa NPP party-ni Meghalaya State gimikni Working President, Pa SB Sangma, mande ra·ako man·na kragipa NPP-ni candidate, Pa Alvinston Marak, angni ka·sabegipa jikgipa, amara ma·gipa, an·chingni block-ni president, Pa RS Marak, aro dingtang dingtang gadango donge party-ko dilenggipa pilak party-ni leader-rang, aro dingtangmancha ia nambegipa program-o bakko ra·na dingtang dingtang song aro dingtang dingtang polling station-rangoni, hill area aro plain area-oni sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro angni pilak ka·sara ripengrang. Pilakna skang ia nambegipa sal aro ia nambegipa somaina anga Nokgipa Isolko mitelchengna kusi ong·a. Na·simang sakantikoba ia cholko ra·e mitelna ska, maina kamrang bang·engchimoba, na·simang an·tangtangni kamrangko galpile ia meeting-o bakko ra·na na·simang sokbaha. Una dingtangmancha na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitelchengna kusi ong·a. Ripengrang, na·simang sakantin uia, ia jani 27 tariko dal·begipa democratic process ba an·chingni election ong·gen. Aro ia election-o an·ching sakantian an·tangtangni gamchatbegipa vote-rangko on·e gital MLA aro changsatai an·chingni sorkariko rikpilna an·ching vote-rangko on·gen. Da·alo na·simang sakantin uia, jensalo an·ching vote-rangko on·enga, an·ching da·alo maiba miksongani gnang an·ching vote-rangko on·ronga. Personal level-o an·ching maiba namgniko man·a. An·chingni nokdangna maiba dingtanganiko ra·bana. An·chingni gittimko develop ka·na, constituency-ko develop ka·na, aro an·chingni Meghalaya state-ko tangdoatna. Iarangko miksonge an·ching election-o vote-rangko on·ronga. Unigimin an·ching ia election-o badia candidate ia an·chingni miksonganirangko, badia party an·chingni ia miksonganirangko chu·sokatna man·gen, an·ching iako name ning·tue an·ching chanchina ga·akenga. Maina ramram candidate-rangna ba je party-an maming saloba sorkariko rikna man·jawa, Indakgipa party ba dakgipa candidate-rangna an·chingni vote-rangko nosto ka·e gale orto dongja. Maina an·ching sakantin uia. Aro ia re·anggipa bilsi bongaba nikna man·a an·ching. Je kamko nangoba, je miksonganirangko an·ching chu·sokatna sikoba, an·ching mamung saloba sorkari gride an·ching iarangko dakna man·ja. Sorkariko an·ching nanga. Government-ni an·ching dakchakaniko nanga. Chief Minister an·ching baksa ong·na nanggen. Unigimin, ia re·baenggipa election-o Selsella area-ni manderang bang·en ning·tue chanchina nangjawa. Maina da·alo Meghalaya-ni politics namen dingtangengjok. Meghalaya-o songdonggipa manderang da·alo namen gisik nangbee da·alo NPP party-na kamrangko ka·engjok. Maina public gimikan ma·sia. Ia re·baenggipa election-o aro changsatai NPP-an sorkariko rikpilgen. Unigimin gipin dolrang baksa, gipin candidate-rangna vote-ko on·e orto dongja. Maina an·ching development-ko nangode, ia dingtanganiko an·ching ra·bana sikode an·ching sorkari baksa kam ka·na nanggen. Da·alo Garo Hills-an ong·ja, indiba na·simang Khasi Jaintia Hills-ni koborrangkoba ra·e niaibo. Khasi Hills aro Jaintia Hills-oba skang gita ong·jaha. Ian bakde manderang NPP party-na namen kusi ong·enga. Aro kusi ong·an baksa bang·a manderang, bang·a dilgiparang ia re·anggipa jadok ba bilsisani gisepo National People's Party-o nape da·alo candidate ong·e ia election-o chakatenga. Unigimin an·ching amchongmotgen, an·ching sorkariko rikchongmotgen. Aro sorkariko rikasan ong·ja. Da bahaida Nokgipani ka·sachi, haida an·ching ian pakde chu·gimik bilko man·e, majority-ko man·e an·ching sorkariko rikani chance-ba donga ine anga nikatenga. Ripengrang, da·sio meeting-ni chairman na·simangna talatengachim. Selsella area-o ru·uta bilsirangna, somoirangna, Selsellani manderang gipin biaprangoni MLA-ko hire ka·e ra·baha. An·ching sakantian robol kal·ako nina an·ching sakantian namen gisik nanga. An·ching nikenga. Dingtang dingtang club-rango hire ka·e player-rangko rimbaenga. Aro iako rimbani miksonganiara